Kardom jirpo atum, aphrangsi neli pen kadokave rat aphan seme kardom deho lapen bang kadokave rat ta mesen salang po jirpo atum. To jongsi mesen salang pote pini lam arjan seme puthot pangcheng pon chuli nang deho. To jirpo atum, pini lam arjan abang ke di Angtong Ingti Kathar alangli APHLC along a-spokesperson pini an abang ke di jail pen jok-etlo pusi birta abang ke pachini pon lapen ke labangso abirta abang ke di anut kaprek le ke-post dun mate along kaprek le ke-post pu ta kalilo, labangso abirta abang ke amethang atum adim mate amethang atum jongjong a-Facebook page alongsi di labangso abirta abang ke di paklang ponlo. Alangli Angtong Ingti Kathar jail pen jok-etlo lapen abang ke non kevangjilang arni puthot kachesong pon chuthekji aphansi puthot chesik pon chulo pusi alanglitum birta abang ke pachini pon. To lasi di labangso alam abang ke di ahok pon lapen abang ke alanglitum a-Facebook page alongsi di lapen abang ke kache-post lo mate di APHLC fans pu a-Facebook page along di nangtum seme di hadak dam pen humri damlote nangtum seme theklongpo labangso ke-post apot abang ke di, lasi di ahok pon labangso alam abang ke. To lasi di non kevangjilang arni kopisi kachesong ponji ma itum seme thekdun longpo kadokave rat seme di. To lasi pini lam arjan abang ke di pansi kangtonlo, kadokave rat seme dome thakme, kardom. Next video le di aro itum chetong chupame nang deho.